Omwa tokelwa po ngaa nawa? Iyaloo. Edina lange aame Alma Mweukuwa yaHaufiku yaKayambu nonda dja kOlupito kOkalongo. Ame oshilyo shokanguduwiliki inaka kala nokwiipyakidila fiyo efiku lonena la fika. Oshi li etumba enene opo ndi mu tambule ko Nghimweuya tiishiiweni Ovambadja, tiilongeni noku hokolola aihe mbi tai hafifa Ovambadja. Hano ngaashi sha popiwa sha yela nawa mehivo, elalakano loshiindingili olo okushiivafafana, hano Ovambadja tiishiiweni, nashikwao vali shi na oshilonga osho okutala okutula efiku letu lonena mondjokonona. Hano tu holole etumbalo nefimano lomufyuululwakalo neenghulunghedi dOshimbadja. Ongulohi yonena otai ka kwatela mo oinyangadalwa oyindji ngaashi nee ouhokololo, omaihafifo opomaimbilo, eendaanisa, nashimwe nee eshi sha fimana unene osho ediko lomundilo ndi twa temelwa nena mpa. Ediko ndi inali temwa ashike ile ngeno li tu udife oupyu, ndele elalakano lediko lomundilo mbu otali tu dimbulukifa noku tu longa omukalo wa kala ko hau longifwa kootatekulululwa nootatekulu va li ko nale, nghee va li hava teme omadiko omindilo vo tava kala nee omutumba va dingilila ediko, hambala naana ngaashi tu li osho ngaa twa hatu kendabala. Tava hokolola ouhokololo vo, vo tava te eengano doo tambula mo ove u penge mo noove. Ovaholike ovafimanekwa, enenedilaadilo ndi ola etwa po kokangudu-mutima keenghulunghedi dOshimbadja, ino ke li ka xwaxwamekwa kuvamwe vomovakulunhu vetu vomadina taa landula mpa, ovo nee Omuprofesori Lazarus Hangula, tate Mateus Ketu Mopyeni novaunganeki va wedwa po imba navo ve li mokati ketu nena mwe. Ovakulunhu vetu ova mona nee kutya ouyuni ile tu tye omadu opondje nomihoko da yooloka domoshilongo oda pumbwa okushiiwa ondjokonona oiwa notai hokwifa yomihoko wOvambadja. Nove udite nee kutya omuhoko wOvambadja ou na oshindji tashi dulu okulombwelwa oiwana ya yooloka mounyuni. Hano osho nee sha eta fiyo opomha pa totwe okanguduunganeki keenghulunghedi dOvambadja. Koshoongi sha tetekela sha li sha ningwa kokanguduunganeki keenghulunghedi dOvambadja, omwa li nee okangudu kavamwe imba va shaala po moshoongi sha pita mo. Hano va li ngaa tava kundafana momapandaanda mo, tave i kundu eshi sha popiwa moshoongi nomomapandaanda mo, mo nee momapandaanda mo omo mwa dalwa edilaadilo lokwoongela Ovambadja avehe ve li mOvenduka ve uye opo ve ishiiwe. Oshili shovene osho nyi kutya okangudulongekidi ka li keshi itavela kutya edilaadilo la fa mpa otali eta ohokwe nodjuulufi yOvambadja yokwiishiiwa. Okanguduunganeki oka li taka tengeneka ashike kutya shimba mutu ovanhu aike ngaa inava pitilila nopo50 nokuli mba tave uya. Oshiifanene osha tukulwa nohokwe onene nosha tambulwa ko nawa lela kOvambadja, ndele kavo aveke. Ehivo ola tambulwa ko nosho yo komihoko dimwe da yooloka dOvawambo, imba ve li mOvenduka nokoilando yopopepi ngaashi kOkahandja nokOlaipota nosho tuu. Inyi sha ka eta nee opo omusholondodo wovakufimbinga u uye fiyo opo ovanhu va pitilila 100. Nokuli sho vene osho nee sha ka eta opo tu shendje ehala mpa tu shakeneni. Okangunduudaneki oka li ka mona eengodi tadi di keembinga neembinga da yooloka doshilongo, hano tu tye ka li taka dengelwa eengodi okudja kovambadja ovamwameme ovendji ova li tava holola ngaa eudonai kashona kutya oshike naana oshitufi sholudi nghi inashi ningilwa kOkalongo anuwa keumbo oko ngaa keumbo ile shi ningilwe meedoolopa da yooloka moshilongo ashihe. Omapulo okwa li omendji, vamwe tava pula nee kutya oshike itapa yandjwa sha hano pa futwe sha ngaa, vamwe tava pula kutya atu ka nwa nokulya shi. Omapulo okwa li omendji nokupulwa kutya oshike oshitufi kashi na omudjalo. Omawedelepo aehe otwaa tambula ko notwaa didilika hano oimana itya ashike edilaadilo lovene Okwa li ashike okweeta Ovambadja pamwe ve uye ve i shiiwe imba hava kala moshilandopangelo. Inye ediladilo ndi le ya po okwa li twa diladila omwaalu lela omushona ngaashi nda popya petetekelo, namba tava dulu okufika katwa li twa hala okupula okaxupininwa sha opo ihatu patele sha omunhu pondje. Katwa li twa diladila ngeno oshivilo shinene Imwe otaku ka kala oihokwomwa yeengalo ya kwata moiti, oikunwa noikulya oyindji. Hano nena nee, ngaanga wa pewa omeya ile ino pewa, ino uda nai, nakuya oshinyongoti. Wa pewa oshipundi ile u li ofika, ino wali ile ino eholokepo loye poshiifanene ohatu li pandula unene nondi wete kutya moshikando tashi landula otu na naanaa okwiikunda nghee tu na okuninga oshitufi sha kwata moiti imamutu shilwa naye taka punduka ngaa nee ongopo ina kufya mutu a. Okutya oshinima shimwe nyi twa mona notwe ilonga mo osho nyi kutya omuhoko wOvambadja owa hala nokuhalelela okushakena nokwiishiiwa. Otwa mona kutya Ovambadja ove kwetwe konyati nokohokwe yokushiiwa nokukaleka po omufyuuluwakalo neenghulunghedi dooinakulu. Ovaholike ovafimanekwa, onda hala okuyandja olupandu kOmuprofesori Lazarus Hangula, Tate Ketu Mopyeni novaunganeki vakwao imbo va eta edilaadilo lotete lokanguduunganeki nova tokola opo tu ninge po sha shomupondo. Ano imwe onda hala okuyandja olupandu kovalongekidi vakwetu imba va kondja nanhi tava dulu opo ovanhu va ongele ndele inava shuna nande omhadi monima nande kasha li oshipu. Hano ima nai shi popye kondadalunde kutya opa li okangudu kovanhu ve li vatano imba va li tave i longikida nokuongaonga noshiindigili fiyo efiku la fika. Ova li hava shakene efimbo lokwatoka lela opo ve i nyike komilungu tava kundafana nokutya ove na naanaa okusheenda ngaali opo ondjodi ile nditye efaneko ndi li ninge loshili. Nova kala nokutondoka okuya penya napenya okutula aihe peenhele nomwaalu nee wovakufimbinga nghee wa kala tau ende tau i pombada, ova li ve na omaipulo a fa omendji kashona kutya ove na naanaa oku shi endifa ngahelipi. Ashike ova li va tokola kutya, kutya otashi pula shike nee, oshi na okweenda nawa ashike. Tangi vamwameme. Ima olupandu limwe onda hala oku li yandja kuvakwetu imba ve i yamba, hano va ya meendjato nokuyambidida pashimaliwa nopomikalo dimwe da yooloka. Ngeno kamwa li po, ngeno oshivilo shetweni inashi enda ngaashi twe shi halele. Olupandu limwe otali kwaamuhe imba mwa kwafela nena mpa. Otwa pandula unene kevatelo leni notwa itavela kutya otamu twikile nokuvatela moitufi ikwao tai landula ko yOvambadja. Nefimaneko enene onda hala okupandula nokutambula ko ovaenda avehe Ovambadja vaNaushona. Imba mwa tondoka onghuwo yetu, nye onye oshikalekipo shoshiifanene shonena notwa tambula ko eholokepo leni nena mpa. Hano imba nandi udaneke ashike kutya indi olo etameko loivilo oindji tai landula. Pei nge omhito ndi pandule euyepo lovamwameme ovamati noukadona, ookaume, oitenya, imba kave shi ovapopi velaka lOshimbadja, imba ve ya tu tyapule pamwe nafye efiku lOvambadja. Tangi, tangi vaholike keholokopo leni. Ovamati noukadona, oomeme nootate, Ovambadja vaNaushona. Efiku ndi oletu tu ishiiweni, lo efiku letu tu lilongife, tu ilongeni omufyuululwakalo neenghulunghedi dOshimbadja. Edilaadilo loshivilo nghi kasha li ile kashi li ngeno kutya Ovambadja otwa hala okweeta oukwamuhoko ile okuitongola ngeno komihoko dimwepo ile okuxwaxwameka eitopoko lopaukwamuhoko moshiwana. Aaye, elalakano okwiishiiwa nokutyapula omufyuululwakalo neenghulunghedi detu, nokwiilonga kombinga yeenghulunghedi detu nanghee katu shi opo tu shi shiiwe, nai ngaa twa shiiwa omundilo nena mhe, nokuulikila ouyuni kutya fye onga Ovambadja otu li tu udite etumba okukala Ovambadja. Hano efimbo lindji la pita Ovambadja vamwe, unene ngaa ovanyasha mba ve li moshilandopangelo, ove na ngaa okaumbada na ihava kala ngaa va manguluka shamha ovanhu wavo Ovambadja. Nanyo osha eta nee opo tu kale hatu hondama konima yomalaka amwe, shanghee ohatu kala twa fya ohoni okupopya melaka letu. Hano moule wefimbo otwa kala twa fa tu na eenguka dokufatululila ouyuni kutya osha enda naanaa ngahelipi. Opo tu kale Ovambadja. Novendji ohave i ninipike shaashi ova li ve udite kutya kave na eenghono dasha ile ongushu yasha shaashi ova popi melaka lOshimbadja. Otwa konekeni ngaa kutya kehe efimbo to i pehala lonhumba ndele to tameke okutaakuma mOshimbadja, ovanhu ohava kala va hokwa omakutwi ve ku pwilikine nawa. Oomeme nootate, hano opo nee tu fimanekwe notu tumbalekwe, otashi kala efimano enene kufye vene twi ifimaneke nokwiitumbaleka nokukala tu na ohokwe nomufyuululwakalo wetu onga Ovambadja notu na oku Tumbaleka elaka letu vene. Efimbo lokuhondama konima yomalaka omihoko dimwe nali xule. Efimbo lokuhondama efimbo lokukala tu udite kutya otu nonguga okufatululila ouyuni kutya osha enda ngaali tu kale Ovambadja nashi mone exuulilo. Paife efimbo lokukala tu udite etumba kutya oshe oolye oloolondye. Ovambadja vaNaushona. Nena hano endeni nomitwe da yeluka pombada shanhinye Ovambadja. Kamu nonguga ngeno okufatululila kutya osha enda ngaali tu kale Ovambadja. Inatu hondameni vali konima yomalaka amwe. Ino pumbwa okwiipata nomuhoko woye kutya ove ku shi Omumbadja, hano ulikila ouyuni kutya ove owa naushona elela. Pexulilo mha, kwafelei nge ndi ende mo meemhango doshivilo shetweni ngaashi naanaa da shangwa melandulafano. Odo nonde. Elaka lOshimbadja olo tali ka dana onghandangala mongulohi yonena. Omunhu kehe to ka udika to popi elaka kali shi lOshimbadja, oto ka indilwa opo u yandje po sha. Handi ya neendululo. Eemhango dongulohi tadi ti. Elaka loshimbaja olo tali ka dana onghandangala mongulohi yonena. Omunhu kehe ta ka udika ta popi elaka kaishi loshimbaja ota ka indilwa a yandje po sha. Shimwe onda hala okuweda po kutya kehe nee inyi tashi ka ongelwa nena mpa otashi ka wedwa po notashi ka kwafela oshikefa sheenghulunghedi doshimbadja. Otapu ka kala omalimbililo kutya ohatu ke shi shiiwa ngaali kutya oto popi elaka kali shi oshimbadja. Mokati ketu otu na mo eendaadi. Idi tadi kala da hoka omakutwi nokupwilikina nawa nawa. Ihatu ke di tumbula komadina kutya oolye, ashike omo ngaa ve li mokati ketu. Ova hinda nee oumhunda woimaliwa nohatu ku indile nefimaneko enene u longele kumwe navo. Ngee ove ku lombwele kutya yandja po sha shamha okaunhu komhango, yandja kaume. Nokuli ilopota ashike. Kuvamwameme nee mba kamu shii kupopya, kamu shi ovapopi velaka loshimbadja, fye onga ovambadja otwa hala oku, otwa hala no, otwa kala nokuhopaenena nokupopya omalaka eni. Unene ngaa oshikwanyama noshindonga. Nena efiku letu nee tu mu longe okupopya oshimbadja. Elaka koliwa. Ohatu ti ngahi. Iyalo, nai wede po vali kutya otwa yuka nee poshitopolwa sha landula ko okwiishiiwa. Ohatu ke shi ninga hatu endelele, hatu i popya ashike kutya oove lye, yalye nowa dja peni. Oove lye, yalye nowa dja peni. Sho osho ngaa elalakano longulohi yonena. Pexulilo elela, ndaitya ashike kutya amuhe otwe mu tambula ko, inyi mwe uya koshiifanene shotete sheuyo kumwe lovambadja va kalela ediko lomundilo woshilongo shetu, tava kundafana nokuhafifa omahokololo taa tungu oshimbadja. Notwe mu pandula mokuyambidida ondungefaneko ndji, nani mwa tambula ko nokutondoka kuwo ndji. Omafaneko okuninga oshivilo sholudi ndi shi ye komeho, nakehe umwe u li mpa owa manguluka okuyandja omadiladilo oye nghee tu na oku ka ninga oshiifanene shetu.